يقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. فمن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. نعم. وذلك هو الفوز العظيم. Ye ka caw koyne i ma maa alaramma. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. يقاتلون في سبيل الله. A wasa. Sambu ka kande sintina, ay ma ci ta fo-fo. Fo-fo no. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم. Ɲamay borey kaŋ Irkoy no nooru daga 1000 koy, ni ya nooru kooni no. 2000 koy, ni ya nooru kooni no. 10000 koy, ni ya nooru kooni no. 20 koyo, ni ya nooru kooni no. Hawari fo koyo kaŋ se i ga ne miliyo, ni mo nooru kooni no. Miliyo 700,000 koyo, nga mo nooru kooni no. Miliyar 117 koyo, nga mo nooru kooni no. To, Irkoy ne i ma ci araŋ se, borey kaŋ gonda faadey, borey kaŋ gonda teeburey, borey kaŋ ga talla, fari koyey, alfaga, da borey kaŋ gonda hinciney nda feejey, araŋ ma maa, araŋ kulu nooru kooni yaŋ no. Irkoy ne, to, nga na araŋ day. Inna Allaha ashtara minal mu'minin. Irkoy ne nga day mu'miney ga, anfusahum, i bumbey boŋ, wa amwalahum, da i wane arzakey. Ifo no Irkoy ga i no, alaramma? Bi anna lahumul janna. Irkoy ne da nga day mo nga ga bana, haya kaŋ nga ga araŋ bana nga ga ti aljanna. Aljanna alfaga. Wo-din se no Irkoy ne, wa atal mal ala hubbihi zawil qurba. Ma nooro din kaŋ Irkoy na ni no din, naŋ ni boro maaney ma maa kaani, i si te furku. Ni ɲayze no ga ka, alfagey ne boro kulu kaŋ ni ɲayzo di ka taabi kara ka, ka ne zilaana, wallahi taabi no go. Ay ga ba m'ay gaakasinay ne, wallahi ni haawu. Ni ɲayzo ma taabi kara ma ka ka ni ŋwaaray. Ni haawu, ni haawu, ni haawu, ni haawu. Wane bora haawu? A haawu. A haawu Ɲamay. A ga haawu Alaahara. Nin wo ni ɲayze boro maana kaŋ sinda hina, ni ga bay a sinda hina, ma di ka fayda, a ma di ka boro di bone, sinkaafa ma ban, kolkoto ma ban, fu nooru garaw, hari garaw, kuuran garaw alfaga, wando sinda taafe, izey yaadin, taamu si, saafun nooru si, ji si, ŋwaari si, taabo ba, taabo ba, taabo ba. Taabo ba, kala a ma ka ka ni ŋwaaray. Hey, ni haawu. Ba ni alsilaamey. Nooru ifo ka jaase nooru alfaga, da manti i ma daŋ Irkoy fonda ra yaŋ. Kaaruuna koy, a di bone. Firawuna koy, a di bone. Boro kulu kaŋ na nooru may, kaŋ mana goy Irkoy fonda ra, bora ga di bone nduɲɲa ra. Alaahara mo a ga di bone. Ba si di bora go ga ŋwa bo, wallahi a si ga ma kaani. Gaayi, gaayi, zama ni wo kayfi no. Hay, bunzaŋ, bunzaŋ, iri wo manti faala yaŋ no. I ga boro sungandi, wallahi. Aya ga ka day, aya ga ka day. Irkoy ma nd'ey kulu hallasi wane, amin. Hey, wo kaŋ ka ma Ɲamay borey, hala ay ga to boro hinkanta ga. Annabi Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, a ne hã, a go Irkoy beerandiyaŋ ra. Danga i ma ne filaana, wallahi a ga Irkoy beerandi. A ne a go a ra, boro ma bara kaŋ ni di a se hamni kwaaray. Hamni kwaaray fatta bora ga, a ma beerandi. Da boro kaŋ Irkoy no bayray, Kuraana follonko wo, Irkoy na boro no nd'a, bora du bayray. Annabi ne boro hinko beerandiyaŋ go Irkoy beerandiyaŋey ra. Yaadin ga zankey, araŋ du goy, wallahi wa te anniya. Alfagey, war m'i beerandi, war m'i no ngey alhakey. Da ni di dottiji zeeno, kaŋ zeenu, hay fo da ni ganda ni 200 albaaba ti ni kani. Ba samay wallahi ni ya kuray fo boŋ no. O, iri kura, ifo da no ay ka kwaaro ra ay go hanno. Ay walla si kura maayo bay, amma i ga ne a se madaata. To, da a ne madaata, kulu ma ne, baaba, manti madaata no i ga ne, wadaata no i ga ne. To, baaba, mate ni go ma ka 200 ka daŋ kamba ra? Baaba wo daŋ ay se duwa, iri go ga iri muraadu fo ceeci. Wallahi, da ni Irkoy ma te kulu a ga a te. Baaba zeenu no taabi ga, da a ŋwaaray Irkoy ga ta. To, wa te yaadin no araŋ mo kaŋ ti boro buuna. Wa atal mal ala hubbihi zawil qurba. Ni na nooro sambu ka no, ni ga ba ra yaŋo boŋ alfaga, ni boro maanay i ma kaani. Wo kaŋ ga hima nda mooto, mooto. Wo kaŋ ga hima nda porpor, porpor. Wo kaŋ ga hima nda vélo, vélo. Wo kaŋ ga hima nda farka, farka. Wo kaŋ ga hima nda yoyze, yoyze. Wo kaŋ ga hima nda taamu, taamu. Wo kaŋ ga hima nda fuula, fuula. Wo kaŋ ga hima nda hiijay mo ma hiijandi. Cimo ne, cimo ne, cimo ne, Irkoy ma iri nda araŋ kulu daŋ a ra. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba. Damay koy no Allah ramma. Zawil qurba wal yatama. Da zanka kaŋ baabo bu. Zanka hala ɲaŋo no bu, manti alaatumi no. Amma hala baabo bu, a te alaatumi. To, kociyo mo, nangu kulu kaŋ ni di a, ni ga ɲaŋo no, ni ga kociya no, ni ga gaakasinay, kala kociya ma biniya ma kaanu. Za a di ni go ga ka no a ga ne, baabo go ga ka. A ga dinya baabo bo, ni ga ti baabo sohõ. Biniya kaanu. Biniya kaanu, wallahi, za a gaara ni se no Irkoy ga ta. Alaatumey wi gaakasinay. Za zanka baaba bu alfaga, hay kulu si iri boŋ. Iri kaŋ ti borey kaŋ yaŋ ne iri yadda nda cimo, iri mo ma zankey din gaakasinay, i gaakasinay yaŋo ga ti sunna. Allah ramma damay koyne. Zawil qurba wal yatama wal masakini. Da miskiiney. Miskiini wo, nga ga ti boro kaŋ iri ma ne, a gonda haŋ kaŋ ga goy kayna-kayna. Boro kaŋ go ga fatawci kayna-kayna. Ni di, wallahi a go ga kookari. Habu beene gamo wo ra alfaga, za a na jinay sambu, a ma wo-din neera, a ma koy nangu a ma sambu, a ma wo-din neera. A go no ce fooyaŋ kay, sanday kayna, ce fooyaŋ mo a go ga du. To, boro wo-ne wo alfaga, diya si a ma tunu kay, miskiini no-ya. Wa amma safinatu fa kanat li masakin. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها. To, Allah ramma. وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Ni di miskiini wo, wiiza a gonda haŋ kaŋ ga goy. Annabi Musa wane kissa ra, da ni koy ga guna, hiyo kaŋ ni maa i ne Annabi Musa nda nga kociya i furo hiyo ra, nda Hidir, i furo hiyo ra, i go ga daŋandi, i to isa bindo ra, Hidir na nga deesi bambata fo sambu. Deesi bambata fo. Musa go ga goro ka guna. A ne mo Musa se, hay kulu kaŋ ni di ay te, ma s'ay hã, ma dangay. Musa ne alfaga, wo-din wo, ni hãyaŋ, ba ni alfaga. Ni beeri nda nangu kaŋ ay ga ni hã, ba wo-din boro kulu si maa a ra. Alkawli no iri nda nin game. Da boro di maamaaci, ba ni wangu ni ga salaŋ. Da boro ne ni beera ya sunnance no, bora kulu ma ni beera wo sunnance no, ni dira ka naŋ nda kaabe. Alfaga, ni ga dira ka naŋ nda kaabe, mudu no go hala beene. Hala ni ga koy ka ye ka day tariika izey din wa ka willandi. A na ka ba ka ni ka ga tirayze dursu fo go kambe ŋwaaro ga, afo go kambe wowo ga alfaga. Ni ya ni ka day kala kaaba go mullu. Mudu no goro kala ganda. Boro ga jaŋ ka hala filaana baani mo. Wala boro si hã ya? Boro ga hã me, zama ni di maamaaci me. Musa nooya, nga nda albora go hiyo ra, kala albora kaŋ ti Hidir. A na deeso sambu hari bindo ra da alfaga. A na hiyo no, waw, waw. Musa go ga gullu. Waw, waw. Kala a di, kaw, kaw. A na walha bambata fo dagu ka hiyo ga. Musa ne, la ilaha illallah. Alfaga ni. أخرقتها لتغرق أهلها. Ay man ni. لقد جئت شيئا إمرا. Za day Musa di wo-din kaŋ a di a na walha beero ka hiyo ra, kulu a ne, أخرقتها, ni ga hiyo bagu, لتغرق أهلها, ni ma du ka borey halci haro ra, halmo ra. Wo-ne ti ni alfagatara. Hayo no ni ga ne ay ma si ni hã, wallahi ay ga ni hã. Ba boro no mo ni ga hã. Hidir ne a se. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. Hidir ne a se, hey, kaŋ ni ne ni ga ay gana, ay mana ne ni si hin suuru ka hari kaŋ ay ga te yaŋ ra. A ne, to alfa, wallahi, ay dinya no. قال لا تؤاخذني بما نسيت. A ne ma si ay di da wo kaŋ ay dinya, wallahi ay dinya no alfaga, sohõ sanno ban. ولا ترهقني من أمري عسرا. Ma si ay tilasandi, ma si laala ay ga alfaga, te se moso moso, ay si ye ka ni hã koyne. فانطلقا. Wala man ne ma koy wo-din Allah ra, ma Irkoy ma ni nda ni hallasi. To alfaga ni di nango, maamaaco do ni. Hay kulu kaŋ te maamaaci kala doole kala boro ma salaŋ a boŋ. To neewo alfagey, iri ma ye ka ka iri wane aaya boŋ. Zama ay ga di lokaco go ga koy gumo. Boro cindo mo gonda wayhiijiyaŋ fu. A ga ba nga ma ye. O kay ga, to ni ya day waazo din bi cin ga yi wo-din cin ma si a te bo. Sin bay boro cindo mo wandey din di du way ga ba kaabey cabe bo. Wayji cindo din ga wandey kaabe cabe yaŋ. Ba ni haya kulu gumo albora. Wallahi ka zaba ra kayna fo. Oh. Nga mo ma ne to hala ay ma koy habu. Za a koy habu no a ga jira ka. Wiiza imaantaray si, wayboro imaantaray day kabar bina ra. Irkoy ma ni day kulu hallasi. To Irkoy ne, wa atal mal ala hubbihi zawil kurba wal yatama wal masakin. Da miskiiney, i ne ni ma miskiiney mo no ni arzaka ra. Ma si di i baayaŋo, i baayaŋo manti kala gomni no. Ay ya kaŋ ay ga ay duwaawu fo te Irkoy se, wa ne amin. Ay ga ŋwaaray waati kulu kaŋ ay ka Ɲamay, miskiini kulu kaŋ go Ɲamay ma ka ga salam ay kwaara, wa ne amin. D'ay koy Limi, miskiini kulu kaŋ go Limi, susuba Allahu kulu i ma ka ga laayay windo meyo ga, wa ne amin. Ya se, si barci day kaŋ i no. Araŋ ga ka. Araŋ ga ka me, zama day duwa ga paka paka ka kande. Ay si tinka no, wallahi ni ga di may gide ga ka ga ta. Ni mana ba hala boro cindo sinda imaani, manti nango ga sarga miskiiney ga. Wallahi nga mo ga ka furo jama ra. A ga ta. Boro ma gana ga ta, ta, no manti haawi no me. Ba ni kaŋ ganda suuru me. Miskiiney ni, ni ma no, miskiini mo ga ti bora kaŋ sintin ka goy. Wa kookari alsilaamey, sunnancey, Irkoy ne iri ma care gaakasinay. Bora kaŋ go ga goy, kaŋ gonda haŋ kaŋ ga goy, to boro ni ga gaakasinay. Ma gaakasinay. A ma du ka tunu kay ka boori. Da a kay ka boori kulu ni fulanzam no-din. Da iri bisa miskiiney ga Allah ra, man ga no iri ga to? وابن السبيل. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. Da fondayzey, borey kaŋ naarumey, borey kaŋ yaŋ ga naaru. A naaru ka fun Zander, a ka ka to ne, a go ga koy Abidjan. Wala Gaana, wala nangu fo, mooto nooro ban. A ne, alsilaamey, ay ga ba araŋ m'ay gaakasinay mooto nooru. Waana limamey gonda suuru, Irkoy ma Ɲamay limamey no suuru ga to care, wa ne amin. Ngey no go di maamaaci, taari haro ma ka. Zayo ma ka. Wo kaŋ haray kayna fo ma ka. Limam, fi sabilillahi no ay ga ba. Limam ne, to, tunu kay ni boŋ se. Afo nga tun ka taari fooyaŋ kar ka zeeri kwaaro ra. Kala day boro bumbo za ni ma a se no ni ga bay kaŋ a ga taari no. Irkoy ma ni nda araŋ kulu hallasi. May.